Tere, mina olen Juhan Mats-Kuningas, olen sisehaiguste 3. aasta resident ja minul on täna au ja võimalus rääkida, et miks mina valisin sisemeditsiini. Proovin aimu anda, kuidas ma selleni jõudsin, mis see residentuur endast kujutab ja mida ma tänaseks siis residentuurist arvan. Okei, aitäh. Ülikoolis käisin ma aastatel 2014 kuni 2020. Juba tegelikult 4. aasta sisehaigust aines meeldisid mulle kõik erialad, aga mitte ükski neist nii palju, et oleksin suutnud ühe konkreetse valida. Ülikooli ajal ma haiglas ei töötanud, töötasin abiõena Mooste perearstikeskuses ja Räpina perearstikeskuses. Ma haigla praktika 6. kursusel tegin Lõuna-Eesti haiglas ja perearsti praktika Tartus. Aga ülikooli lõpuks mina ei olnud veel selgusel jõudnud, missuguse residentuuri ma valin. Ja võtsin aasta aega mõtlemiseks või töötamiseks. Ehk töötasin siis üldarstina Lõuna-Eesti haigla sisosakonnas, samal ajal Lasva perearstikeskuses üldarstina terviseagentuuri all. COVID-kriisi ajal COVID-osakonnas ja asendasin ka 2 suve emoarsti. Ja ikkagi järgmisel aastal, 2021. aastal läksin residentuuri, aga selle vaheaasta jooksul ma panin kirja oma mõtted. Sisehaigused oli küll esimene mõte, aga selle suure töökoormuse kõrvalt COVID-kriisi ajal väheste teadmistega ja arvatavasti esialgu ma pettusin selles. Said ka teised mõtted kirja pandud, EMO ja intensiiv, perearst, gastroenteroloogia, radioloogia ja psühhiaatria. Mõtlesin, et võiks saada gastroenteroloogiks ja 21. aasta juunis ma proovisin gastroenteroloogia sisseastumiseks, mille residentuuri sisse saada, aga ma ei saanud sinna sisse. Ja augustis ikkagi järelnoppimise kaudu läksin sisehaiguste residentuuri. Ja mis see sisehaiguste residentuur endast kujutab? See kestab 5 aastat, ehk 55 kuud. Meil on kohustuslikud ained kestusega kokku 39 kuud minimaalselt ja valikulised tsüklid, millest peab valima vähemalt 2 tükki, mis kestavad 2 kuud. Ja vähemalt 2 kuud residentuurist peab toimuma kas üldhaiglas või Pärnu või Ida-Viru keskhaiglas. Praeguseks ma olen 3. aasta resident. Ma olen praktiseerunud nii Lõuna-Eesti haiglas, Tartu Ülikooli kliinikumis, Põhja-Eesti regionaalhaiglas ja Ida-Tallinna keskhaiglas. Ja tegelikult selles residentuurikavas on minu kõik teised soovid ka praktiliselt ära täidatud. Ja nii nagu Julia enne ütles, et kokkuleppel üldjuhendajaga saab valida näiteks radioloogia. Ja miks ma valisin sisemeditsiini või mida ma arvan sellest praeguseks? Esiteks see, et sisearsti töö toimub haiglakeskkonnas. See on erakorraline töö, kuna 85-95% haigetest on erakorraliselt hospitaliseeritud. Tuleb siseosakonnas tegeleda erinevate erakorraliste haiguste käsitlusega. Aga samas on patsientid enamasti teadvusel. Nendega saab rääkida, saab neid kuulata ja hiljem on ka aega mõelda, mis nad sulle rääkisid. Ja raviefekt saabub tavaliselt paari päeva või paari nädala jooksul. Töökullus teiseks. Ehk see on tuleviku eriala. Ta on praegu koululine, aga edaspidi on koululine, kuna ühiskond vananeb, nii nagu siin on varem ka öeldud. Vanameelisi patsient on järjest enam. Tänu paremale ravile ja paranud elutingimustel elavad krooniliste haigustega kauem. Ja vajalik on aru saada sellest erinevatest haigustest, nende ravist ja sellest multimorbiidsest haigest.
ja nii nagu siin enne oli maakonna haiglate paneel, siis tegelikult siseosakond on igas maakonnas olemas ja võimalus on töötada üle terve Eesti Vabariigi või miks ka mitte mujal maailmas. Ja peab saama hakkama patsientide erinevate probleemidega. Aga samas peab ka teadma, et kust lähevad minu teadmiste piirid ja millal küsida nõu eriala arsti käest ja millal haige edasi suunata. Siseresidentuur on minu jaoks sisukas. Tähendab seda, et see on piisavalt lai, aga samas mitte liialt laiale valguv eriala. Ja loodetavasti oskan lahendada mitmeid sisemeditsiinilise probleeme tulevikus. Et tsüklid kestavad vähemalt 2 kuud, ehk jõuab süveneda ja saada igast tsüklist endale need baasteadmised. Neljandaks pusle, et sisearst või sisemeditsiin ja siseresidentuur annab teadmised terviklikult haiget käsitleda, et sisearst oskab selle multimorbiidse patsiendi haigustest selle pusle kokku panna. Või nii nagu üks kolleeg ütles, kui mul oleks rohkem kui 3 haigust, siis ma tahan, et minuga tegeleks sisearst. Ja viimaks kontaktid, mis tulenes tegelikult sellest, et residentuuri ajal on suhteliselt palju osakondade vahetamisi, mis võib olla esialgu tüütu, aga tegelikult see annab kontaktid, tutvused teistest osakondadest ja tegelikult üle teistest haiglatest. Et sisearst teab palju, aga alati on keegi teine, kes teab rohkem. Ja minu meelest ei tohikski olla residentuur ühe haigla või ühe linna keskne. Et igas haiglas on midagi positiivset, mida kaasa võtta või siis mille eest mujal tänulik olla. Aitäh!